Sorry, sorry friends. Mane di, anar ding pen ne video vanong ledetlo. Athe rit akam dobom puya he. Amat non pini abang ta rit akam lo, pini abang pilo. Ali kechep pen non chili kelang dam puya lo. Okay, okay, non abang ke chili adhai nanglelo, achili abang hedi, the-o abang bilang hedi, nangpaklang bade lang. Okay, lalo yo. Mane arnisi malom ne hini abang bade ma hedi, chili var theklong ledetlo. Amat non abang chili abang ding alo yo. Yo. Kemethan atum pu ahok ahok di chingkime up anar ni keso ta yo nangdun yo, methan ta di chingkime pik, nangthem ta methan, nangtum hem ta methan atum ave ma de, comments along than ta yo chingkime pik. Anke non abang ali kechep abang ke tang kaikai lo, mane adha abang ke tanglo puya he. Amat non abang ke arni sopi amatsi di non abang ke an ta kangchirlo, anke non abang ke hem kedam yo. Finally, non abang hem nanglingchelo, anke tutu abang pulote akeng ter pik ke pulo pulote hidi nangdun pulo labang ke. Hidi nangdun ali lo lata. Anke labang pulote aphrang netum apangreng alu kesar abang labang sarpiklo, anta non anta hedi ti thelang yo. Kachekordun nangsi poma me kasai dede lo lake. Jongsi adung dam te labang kai kedang dunveklo, mane hala han inghon vi puya, ne han inghon ning puya. Longlele nangte. Keda abang, nepei abang ke pi kam si la video banai re nanglang ma, athe ke ebong ta ne ekta channel along kam korilo mati. Hadak ta channel nahai no pidak le, dak son klem re ali avelo puya le he. Amat ne abang pulo. Amat ne abang lo pulo, mane YouTube te poisa 100 ali mane la video banai pen dai di asapso confidence abang chedi, bang pen monit atum pen lam chethan lahai pen ta he. Amat lahai aphan ta me puya le he, amat lasi stop te dening puya le. Okay, pini pen abang 3 days po yo, chili kevar tang mane chili the hoi hoi lo, anke non abang hidi ke abang thulo, amat ali nangchep bi puya he. Amat ali abang ke kechep abang ke tanglap lo. Amat non sok ke-e, non yo la pini esam hai bai po, anke pini abang si epo puya le he. Anke achili abang nangpaklang nang pade. Arni ta sopi ya he. Anke achili abang ke yo lalo. Thi hoi lang achili anta phudetpo, mane pini si ke-e patang puya mati. Amat pini bang pho bang throk bang do chili phui, amat lasi pini si patangdetpo puya lo, anke non abang ke ali kechep tanglo. Non abang hem kedampo, mane college asapso kedam ningkam dochet puya college lo. Anke pini ta methan ta pan arni keso ta nangdun puya he nelong si. Mane kaike ta hidi vanglo te kaike ta methan ta nangdunlo nelong ke. Anke non abang ke hem damlo, mane pini abang ke college along kam dochet puya he, lahai internship lahai pini, kosonmi ta classes do-i puya lo, netum abang koson tong ne do-i ne ave ne amat lasi pini kelang unji puya lo. Jo internship apot pini classes do-i puya. Amat lasi lang chimlupo, lasi dampo. Dei. Okay, non abang di college angleng alo de. Avelo. Ji male hem ajo tang na do joi jai ren di ta tadi sita hongle vanglo tadi tang na pik vanglo. Ne ta inut lo he, anke labang ke pilo yo. Local watermelon lo lake yo. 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 Pare labang aban ake bai lang. Yo. Yo. Toilet nangpaklang la saidu ba yo. Oh, labang kosonmi ta pupu ho, thoithe suri pu bo. Oh. Lalo dei. Chome, chome, chome o lata ho. Ante brick pen nangpo di. Do o guys lagi dei. Oh. Foreign along lagi. Lagi, isi isi di dollar, 2 dollar lo lagi. 2 dollar lo ma. Kalau paklang ha, 2 dollar apa ho? Oh, ba. Ake men yo. Me. Me ba, me pulo ke lahai atum yo. Finally non abang hedi classroom si dolo, classroom abang la teacher atum abang mane kosonmi ta kosonsi internship ma, kosonsi kethanji ma, pipi a benefit si do-i ma, mane lahai ahormu explain bomlo puya le he. Anke ladet pen netum aphan abang ke introduction chipinoi puya he, mane amen chethan nangpo, ko-ansi, ko-an semester si porhi bom ma, konat pen ma lahai introduction chipi nang puya le he. Ke dak funny incident do puya, adhok atum mane, adhok atum mai katherak atum ta dolo, adhok atum mai kaphere atum ta dolo, mane first time confidence kaveve atum ta do mati, mane dojoi jai atum introvert pupu he. Ne ta non si asapso lam ningje chet puya le he, non lang-un-e dak. Vinati Kropi. I am a fifth semester student. I am from Introduction kipi chokche pu ne pudunte he sita mane asapso mane katherak dodo mati lason aphan. Okay, ne bang aphan patherak-i pupe he sita mane lahai ke ini memories lo mati di lasi chibi nang puya le he mane bang aphan patherak bang confidence kave ne ta aphrang lason lo puya he di monit atum lam chingkidun therak-o puya he. Non jo sir kehang damlo monit atum ha student atum mane mane kosonmi ta Lahai sumita introduction chipi koson therak nangne pu ya he. Okay, class jut-et pi pen ma netum abang ke kejui dam, ke kejui dam botin nalo Amreng dolong. Kedak Amreng dolong langdamlo, mane dak monit atum lang chinglu ke netum abang ke chinglu ingtungtelo pu ya he, amatsi netum abang non abang ke asapso lapu langkang prui prui lo, mane kejui dam ason lo he, college pen jui damde ong pusi amat ke jui dam pen lo. Ke next day, next day ke pini abang ke pilo, chili abang phutang laplo, pini abang sok ke-epo. Ke sok ke-e abang ke haladak abang ke ebomlo, netum abang ke hem pen lahai chili rondun laplo mati. Non lasi dak video bonai dun loklo. Lasi arleng ong-o sitame amat pini abang tang un-edetlo. Okay, pini abang le tang un-edet sitame, penap sitame tangpo, lasi pini aphan ke. Tada!